Raki ahormu chori, lo kecharli anatthu bor-ilonang, pirthe kachelarji aphan lo kecharli henlo jakong kethe ne pu athepi pensi bang 313 sose kethurmi lo kecharli klimsomar atum aphan than mumponlo. Lo kecharli kepachihung pen aron re pen raki kecho kache-oji aphan akemang pen lo kecharli ansose kerungponji aputhak athepi humponsi West Karbi Anglong District Hempi Hamren Rongsopi Rengbonghom Adampro adunghet Rengbonghom Auditorium Hall along KSA Hamren Head Branch atum pen chepatirpiponsi High School Leaving Certificate mate HSLC lapen Higher Secondary HS mesen asatlang angthek kevan atum aphan karcho lapen kethan pari ajaimek dengpon. Hamren Government Higher Secondary School HSLC Examination Center along ketok lapen prekjam HS asatlang kadokave bang 400 atum kepass mesen atum aphan karcho ajaimek dengponlo. Pini bangso ajaimek kedeng along manpeng pen nangkachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi, Karbi Anglong Autonomous Council MAC Headsing Rongphar, Hamren District Hospital along se kelang Doctor Harvard Teron, SDFDO Haflong Chotro Pator, Karbi Anglong Autonomous Council Fishery Board Chairman Pritom Rongpi, Hamren Municipal Board dunmeiphu Joy Ingti, KSA Hamren Regional Committee ameiphu Prosonto Ingti lapen kongchunbang Provenson Bey atum pen chenglok KSA klemsip abangphu bangphi atum chetodunsi me ardi pipon. Anti drugs mate aron re pen raki kecho amethang jongjong api apo khei longri aphan kepanahok pen kevir akrong kedam pen kachekhang akenangsot alamthe mepi along lamthe jaipon. Time is precious mate apor ke ador sodak apotsi HSLC asatlang ke-undun ta kejoi ke kali. Lasi satlang tokte aphrang arnisi angbong ghonta throksi nerkep lo kechelang bor-i krup nangji puta than pari tekang. Aim at the top and at least you will reach at the bottom alamthe atengsi kadokave ta lo kecharli klimsomar atum aphan than pari ponlo. Richard Tokbi pen mepi along lo kecharli ove kimi atum aphan kemang the nangji. Ingdeng kep first year, second year kecharli chot pen ke nangli methang aphan ta chelana un-elang. Lapen penan sopo dopo mate chepangripo pulotangte sorkar pen aron kepathik pinso arta 21 lapen arloso arta ningkan 18 plengvek nangji puta than paklar tekang. Anti drugs mate aron re pen raki kecho ingtonra lo kecharli aphan mathara khei longri cherai-i pen peklarnon. Khei longri kepavir ke etom bom nangne. Lo kecharli kethek kave pen ajok khei longri chepavirdet thek. Pirthe pachelarji pulotangte lo kecharli ador chini nangji. Kematha keme do nangji puta Education EM arpu kelang Richard Tokbi pen lamthe than paklar tekang. Tangte pherangke athengno kejai tekang lamthe tangte arju-ik sinang. Paprekji mate lahai pen kosonsi lahai ahin pen lo charli bom ahut pen jate je lahai ahin pen kechepavidetji. Halaso pen ajok alangtum jumesen jumesen alam kethan pen penang ana student atum aphan encouraging message, mane challenging message kipipon lapen itum ningthelo laso ason akarcho, ning keparung akam, ajaimek ason dengponbomlo ponte ansose itum kevangji arni sitame itum kepass percentage isi abang mesen pen ako thekpon cholongpo pusi ningtheponlo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.